Ya, ini aduh, kejadian. Ini untuk 5 kamar ada. 5 kamar ya? Ya. Nah, ini karena kamar semua penuh, silakan maju ke sini, jangan mengalingi. Ya, ya sini ya, sini. Jadi untuk yang 5 sudah komplit semua. Kalau kamu menunggu yang kosong, untuk sementara ini ada kunci kandang ayam. Ya, ditunggu aja sambil merokok. Mas, ajarin dong. Ajarin nyanyi. Boleh, boleh, boleh. Coba, nadanya dulu. Yang kerasan dikit. Belum benjol. Terus mau orang Jawa bilang mau copat. Mau copat. Kalau orang Betawi bilang mau cepet. Iya, iya. Ayo. Mau nyanyi ya? Iya. Bapak Pucung, Mas. Ayo, ayo. Terus. Sedap. Merem-merem. Apakah ibu cacingan? Bapak Pucung. Wes, jangan. Kalau bapaknya pocong, anaknya apaan? Lagu Jawa ya, Mas. Ya, lagunya gimana? Bapak Pucung. Bapak Pucung, ibune bebegi. Apa dong? Jangan gitu, Mas. Orang Jawa jangan diledek tuh. Oh iya. Saya kena karyawan baru. Bibir saya agak nyablak emang. Coba. Jangan bapak pocong lagi, nggak tega. Jangan. Ayo. Anu ya, yang lain Mas ya. Iya. Lagu keraton, Mas. Lagu keraton. Nggih. Asik. Yogyanira. Asa ikutin ya. Ikutin. Iya. Enak loh, Mas. Enak apanya? Ya lagunya, Mas. Enggak, rupanya lu tahu bener enak apa enggaknya, ntar gue yang nikmatin. Yogyanira. Ya, kelamaan. Orang getokannya kayak getokan Betawi, tang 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 tang. Gitu. Orang Jawa tuh halus-halus, Mas. Enak gitu, nggak kayak orang Betawi. Oh, jadi kalau orang Jawa tuh halus-halus ininya ya? Halus, Mas. Oh iya, pantas bulu ketiaknya lebat. Iya. Enggak, jadi nyanyi enggak? Ya, aku ikutan. Oke. Ayo. Kang Poro Prajurit. Kang Poro Prajurit. Enak toh? Ya belum tentu. Lamun sira kisah anu lodo. Lamun sira anu kisah anu lodo. Kuat sampean, Mas. Hah? Malah nyanyi pakai ada lodo, emang sao? Terusin ya. Iya. Sedap. Kedya nguni. Hah? Kedya nguni. Reoni. Jadi nyanyi enggak? Apaan gua kagak denger? Kedya nguni, Mas. Oh, kedya nguni. Artinya apa? Artinya? Enggak usah dibahas. Oh iya. Background sudah menutupi kebodohan ini. Ya. Ulangi ya. Iya. Kedya nguni. Kedya nguni. Caritane hehe. Caritane hehe. Oh. Terusin. Orang Jawa sakit hati loh, Mas, gitu, Mas. Enggak perlu sakit hati toh. Itu bagus. Itu. Itu. Saat ini ku mencoba ingkari hari. Gue pengen belajar entah kalau ada tamu datang bagaimana, gue kan belum hafal bahasa Jawanya yang keratonan. Ayo gampang dong. Loh, Mas. Kalau ada tamu datang bagaimana? Tamu datang? Iya. Ya disambut, masa dicuekin. Ya kalau bapak lo datang, gue kasih beras. Nggak, maksudnya kalau tamu datang kan ada bahasanya. Oh, ada iya. Perlu apa, Pak? Kan bahasa Jawanya. Emang nggak bisa, Mas? Oh, enggak. Oh, orang Jawa tuh orang anak kecil udah jago-jago bahasa Jawa loh. Orang Betawi juga anak kecil ya jago. Belangkon doang tebel nih. Ayo. Belajar apa sih? Ayo kalau ada tamu datang nih, gimana kira-kira? Tamu datang. Tamu datang. Bilang, nyun sewu. Minta duit berarti. Nyun sewu menika permisi, Mas. Oh, gua kira minta duit 1000. Nun sewu. Ada perlu apa, Pak? Bahasa Jawanya. Wonten kapentingan menopo, Pak? Wonten kepentingan manopo. Wah, nggih. Jeli tobing deh, jeli tobing deh. Menopo itu apa? Oh, saya kira Jimmy Manopo. Oh, Jadi boten. Boten tidak. Boten itu tidak. Ada perlu apa? Boten. Tidak. Kamu sudah makan boten. Perut kamu gendut ya? Boten. Iya. Paham dah kalau begitu ya. Iya. Iya. Terus kalau Berisik aja nih. Selamat siang apa selamat siang? Hotel kami menyiapkan fasilitas yang serba luar biasa. Iya. Di samping kami merawat segala macam tamu yang datang ke sini, kesehatan terganggu juga kami jamin. Ya banyakan ngomong, lu kuncinya mana? Saya mau nginep sini. Saya bayar. Bapak bisa tunggu 3 hari lagi di depan. Nanti saya kasih kuncinya. Nggak, emang gimana sih? Nggak ada yang Keterangan kosong. selanjutnya. Nggak ada yang kosong. Nggak ada. Nggak ada. Kamar semua penuh. Penuh. Ada tempat tidurnya, ada TV-nya. Penuh. Penuh. Balik. Aku sudah biasa di sini, aku sudah langganan. Ah, Ba. Bilangin penuh, nggak percaya. selamat siang. Selamat siang. Masih ada kamar kosong, Neng? Kamar kosong banyak ya, Bang? Banyak. Kosong banyak. Aku nunggu satu kamar kosong. Kira-kira di kamar berapa aku sekarang tinggalnya? Aku ingin buru-buru. Mau kamar berapa? Enggak, soalnya kan aku waktu itu kemarin. Pokoknya tolong dibuatkan aja seknya itu ya. Bapak mau Tasku kok copet kali ya? Copet apa sih itu kamu lempar? Ya. Orang tas aku sudah taruh di situ kok kamu ambil-ambil lagi ya. Pak, kalau ini kan ada yang kosong, Pak. Hah? Ini kosong. Sebentar. Bapak copet ya? Bapak perlu kamar berapa, Pak? Aku untuk klien-klienku nanti datang, aku butuh 5 kamar. 5 kamar, 5 kamar ada? Ada. Ada. Saya satu nggak ada. Ada. Satu. Ya, ya. Terus Yang super eksklusif. super eksklusif ada 5. Ada penuh. Bang. Iya. Sekalian diminta ruang restorannya untuk makan malam sekalian aku ya. Ruang restoran ada. Saya ruang dapur satu. Ada, ada. Kalau gitu tolong dibuat aja kwitansinya Oh. langsung ke kamar. Kwitansinya. Bapak sering kemari, Pak, ya? Siapa? Bapak. Aku sudah langganan di hotel seperti ini. Oh, saya kalau tadi minta satu kamar nggak dapet. Kamu belum kenal sama dia. Iya, hebat ya. Bapak borong 5 ya? Iya. Saya pesen 6 ada 6. Kata permen. Kalau permen 6 ada. Banyak. Ya, ini aduh, gede. Ini untuk 5 kamar ada. 5 kamar ya? Ya. Nah, ini karena kamar semua penuh, silakan maju ke sini, jangan mengalingi. Ya, sini ya. Sini. Jadi untuk yang 5 sudah komplit semua, kalau kamu menunggu yang kosong. Untuk sementara ini ada kunci kandang ayam. Ya. Ditunggu aja sambil merokok di kandang ayam. Di lantai berapa aku, Neng? Lantai berapa aja? Lantai berapa aja bebas di sini. Mau lantai 7, lantai 3 tergantung enaknya aja nangkring. Oh, iya. Aku ke atas dulu ya. Iya. Halo. Ting tong. Selamat siang. Diketok. Aku sudah pijit-pijit nggak terbuka. Tuh. Kan? Tuh. Aku ketok baru terbuka dia. Masuk. Nah, dorong lagi yang kompak. Yang kompak dorongnya. Awas. Tuh kan dendek sebelah. Nah, pas. Saya sebentar. Saya mau komplain. Nah, jangan dibedakan dong, mentang-mentang saya begini terus nggak ada kamar. Tadinya pakai dasi ada kamar. Saudara jangan minder. Saudaranya siapa? Ya dong, jangan membedakan begitu dong. Apa lu? Gua aja belum dapat kamar. Saya merasa ada diskriminasi nih. Sebetulnya tidak. Selamat siang. Saya mau masuk kamar apa boleh? Selamat. Selamat siang. Selamat siang. Kamu orang tua nggak boleh diledek. Kalau diledek, si milik itu bela-bela. Begini, saya mau masuk kamar apa boleh? Namanya orang tua kan masuk ya. Diemin aja, ntar juga mati sendiri. Halo, halo para pengunjung hotel, siapa yang kehilangan kakek tua? Saya ini baru datang. Baru datang. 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 Ke orang tua diledek ya. Kan nggak boleh ya. Kalau diledek bisa dimiliki. Kamu sama orang tua ngeledek nanti tak cocok loh. Maaf, Mbak. Saya ini kan tadi datang duluan. Nggak dikasih kamar. Iya. Ya. Ada orang pakai dasi. Datang belakangan. Dapat 5. Ya. Bisik-bisik mau mencuri ya? Oh, nih. Berkomplot sama orang tua mau mencuri ya? Enak aja, orang tua itu harus dihormati. Gak boleh ngeledek. Sini, Mbak. Ya? Mbak sebetulnya ada perlu apa? Gini, saya mau tanya. Ya? Apakah kamu di dalam sana tidak punya mama? Orang ngomong aja kayak nyanyi. Saya mau tanya. Apakah kamu di dalam tanah? Bukan. Bentar. Ya? Apaan tuh? Orang tua lo. Orang tua dikagetin tuh. Orang tua dikagetin, paru-parunya menyesal lo tuh. Asli lo, ini kaget beneran kurang. Saya mau tanya. Ya. Ini hotelnya kelihatannya komplit ini. Apa kalau terjadi musibah ada jalan keluarnya nggak? Ada. Misalkan ada jalan apa untuk tangga darurat? Tangga darurat ada. Kami sudah menyiapkan tangga darurat. Kalau ada kebakaran itu kita bisa lewat tangga darurat. Maka tembus-tembus persis. Selamat ya. Tempat kebakarannya. Ya, maksudku gini, di sini satu kamar berapa?